Saya merasakan satu pembentangan yang cukup signifikan yang disampaikan oleh Dr. Ari Ginanja pada pagi ini, kerana dia amat bermakna dalam kita merealisasikan IQ, EQ, SQ dalam kehidupan, membawa kita kepada satu perjalanan untuk mendekati Yang Maha Esa Allah Subhanahu Taala. Tidak ada nilai-nilai liberal seperti apa yang diwawarkan oleh setengah pihak. Jadi pendekatan yang dibawa oleh Pak Ari bukan nilai-nilai liberal, tapi nilai-nilai luhur, nilai-nilai luhur yang ada di dalam Al-Quran. Bagi saya tidak ada nilai-nilai liberal yang disampaikan, cuma pendekatan yang dibawa untuk mendekatkan kepada manusia nilai-nilai alam, nilai-nilai unsur-unsur ini memungkinkan manusia melihat keagungan Allah SWT. Sebab saya rasa kursus training ini lain daripada yang lain. Kita dapat memperlihatkan bagaimana pentingnya komunikasi yang bersepadu, iaitu untuk mencapai satu hubungan yang baik dalam konteks komunikasi dengan manusia, dengan Tuhan, dengan persekitaran dan sebagainya. Pembentangan Dr. Hari tadi, dia telah membawa pada satu konteks apa yang disebut sebagai character building yang diperlukan dalam konteks hubungan manusia dan juga hubungan dengan Allah. Hari ini dibawa kita dari segi pendekatan untuk pembangunan manusia dalam konteks spiritual, yang mana itu adalah merupakan satu pendekatan dalaman yang perlu ada, kerana apabila spiritual itu baik, maka suatu tentu dia dapat membentangkan pengetahuan dan juga fizikal yang baik. Jadi ini adalah merupakan sebagai satu pendekatan yang baru, yang sangat menarik dalam konteks pembangunan sumber manusia, dalam konteks pembangunan insan secara keseluruhannya. Saya tak nampak itu sebagai satu pendekatan yang disebut sebagai Islam liberal, kerana apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW itu dengan kalimah syahadah dan sebagainya, itu dah menunjukkan bahawa apa yang dibawa oleh Pak Ari itu adalah satu pendekatan Islam yang dulu telah pun dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, dan ini sebagai satu kesinambungan untuk mengingatkan kita balik tentang syahadah kita, la ilaha illallah Muhammad dan Rasulullah, itu sebagai pengakuan kita kepada Allah dan juga kepada Nabi Muhammad SAW. Bagi saya, apa yang dibawa itu bukanlah satu Islam yang dikatakan liberal, tetapi dia membawa kepada Islam yang selama ini itulah yang sebenarnya yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Oleh kerana pendekatan yang dibawa oleh Pak Ari ini sebagai satu pendekatan baru yang menggabungkan teknologi, menggabungkan knowledge, menggabungkan spiritual. Jadi dengan menghadiri talk yang dibuat oleh Pak Ari macam hari ini 1 jam, 2 jam tu, saya ingat tidak mencukupi. Saya melihat itulah sebenarnya hakikat dan definisi komunikasi yang sebenar. So saya melihat bahawa platform terakhir yang Dr. Ari berkongsi dengan kita melihatkan ada kebersamaan komunikasi dalam kita mencapai satu visi kita, iaitu untuk berjumpa dengan Allah, insyaAllah. Sebab dalam kita nak mencapai metod dakwah hari ini, kita tak boleh, orang kata, berada dalam kepompong yang lama. So harus ada anjakan tadi kan, paradigm tadi to transform. Maksudnya hari ini dalam nak menyampaikan dakwah, metod dia kena sesuai dengan situasi perkembangan media hari ini. Jadi bila mengatakan bahawa ESQ ini liberal ni pada media, pada sound, pada itu adalah alat wahana. Semacam seperti seorang guru yang memerlukan alat bantuan pengajar. Begitu juga saya nak melihat bahawa dia nak memaparkan kepada kita realiti, fakta yang sebenar. Jadi harus ada bantuannya. Di situ akan ada, you can feel it. Kalau tak ada, you just think it. Jadi bila you ada feel tu, maksudnya bila I can feel, insyaAllah benda tu akan sampai. Jadi yang pada liberal itu tidak, jangan mempercayai sesuatu kalau kita tidak masuk dan melihat secara total. Sebab ESQ merangkumi 165, sekecil-kecilnya kita insan di situ, kita diperkenalkan bahawa kecilnya aku di dunia ini. Jadi ada kekuatannya supaya kita mengenali kita diri kita, who am I. Jadi kita mengenali who am I, insyaAllah hubungan kita dengan Allah, hubungan kita dengan manusia, insyaAllah sejahtera dan orang kata pada teras yang sebenar. Very inspirational, jadi sangat inspirational menurut saya. Dia bisa menjembatani antara sains dan juga agama yang selama ini mungkin bagi orang lain tidak bisa disatukan, bahwa Al-Quran tidak bisa dijelaskan secara saintifik. Tapi ternyata dengan Ari Ginanjar, dua hal ini bisa he can bridge the gap. Okay. And his idea is very inspirational, okay, about emotional, spiritual and intellectual quotient, and bagaimana tiga hal itu bisa membentuk sebuah pribadi yang sangat
sangat indah. Ini baru pertama kali saya sangat amazed dengan Ari Ginanjar yang bisa membawa isu leadership yang dikaitkan dengan kepemimpinan Rasulullah. Yeah, that was very great. Saya tidak merasa itu sebagai sesuatu yang liberal, karena dia selalu kembali kepada tauhid. Mungkin orang melihat dia sebagai seorang yang liberal karena dia memakai pendekatan sains gitu. Tapi menurut saya sains adalah bagian dari agama. Dan agama itu bisa dijelaskan dengan sains juga. I read it, it was good, and I saw it myself. He was really inspirational. So why not take the training? Menyampaikan sesuatu kita bukan hanya memerlukan kata-kata luaran, kita memerlukan daripada dalaman supaya orang tu akan lebih memahami apa yang kita nak sampaikan. Dr. Ari ini dia memberi speech bukannya kepada orang Islam dan orang Melayu saja, kepada semua jenis bangsa dan agama. So dia kena membuat cara penyampaian macam tu supaya semua orang akan faham. Ya, saya memang tertarik dan saya akan ajak kawan-kawan saya sekali semua menyertai program ESQ pada masa akan datang. Peserta yang datang ada bawa balik sesuatu. Dia bukan bawa balik kertas, tetapi something di dalam jiwa dia, dalam hati dia yang berkesan lah. Tetapi dan saya rasakan daripada pandangan audiens yang masuk tadi, daripada air-air muka mereka yang keluar daripada itu, menunjukkan satu kepuasan untuk dia panjangkan dalam kehidupan mereka lah. Itu yang saya nampak. UTEM sendiri mengambil berat dari segi pembentukan karakter staff. Sebab melalui pembentukan yang betul dan positif, barulah sesuatu organisasi itu akan tercapai objektif, misi dan visi sesuatu organisasi amat positif lah dengan dengan apa yang disampaikan tadi itu lah. Dan saya cukup kagum dengan apa yang dipersembahkan oleh ESQ 165. Dia mendidik bukan saja spiritual, bahkan hati jiwa kita agar kita sedar siapa kita dan mengenal diri kita sebagai seorang khalifah di muka bumi. Ialah dia memperkenalkan konsep apa itu komunikasi, tetapi dia hubung kait komunikasi itu dengan Allah yang Maha Mencipta. Kita mengenali Tuhan Maha Pencipta kita dan di mana hubungan kita, komunikasi kita antara kita dengan Pencipta, kita dengan manusia. Itu adalah peringkat yang lebih tinggi. Saya mendapat satu ilham baru tentang apa dia persepsi komunikasi sebenarnya. Saya cukup kagum dengan apa yang dipersembahkan oleh Dr. Ari tadi. Ya, UTEM saya kira dia menerima konsep ESQ 165 dan diminta supaya semua staf menyertainya.